Neke atu i te 30 tau te rōpū Upper Hutt Posse e waiata ana mō ngā mōtika tāngata, ngā take pāpori, ngā take tiriti me ngā take e hāngai pū ana ki te reo Māori. Ko rātou tētahi o ngā rōpū waiata hip hop o Te Moana-nui-ā-Kiwa whānui, te rōpū tuatahi o tēnei pito o te ao, ā, i whakawhiwhia rātou ki te tohu ōhākī inapō i ngā tohu tūī, e kīia nei ko ngā tohu puoro o Aotearoa. Anei rā te pūrongo a Te Rina Kōwhai. Death to all oppressors! Kua rongonui tēnei rōpū wāwāhi tikanga. We're a radical band, activist band. The only damn thing I can be bothered caring about in terms of music and listening to is generally conscious music that's saying something. E tū, stand proud, kia kaha, say it loud. I whakaputaina tā rātou waiata tuatahi ko E Tū i te tau 88. Mai i taua wā ā mohoa nei, e kaha ana rātou ki te waiata e pā ana ki ngā take kaikiri me ngā mahi tūkino i Aotearoa. Hei tā te kaiwaiata matua, he mea nui tēnei tohu ki a rātou. It means that people are waking up, the music industry's woken up to the idea that it's something of value. We're something of value, Upper Hutt Posse, a band that talks about New Zealand, don't call me a Kiwi, Aotearoa is the name of the country. Koni atu i te 30 tau ki muri, kua waiata rātou puta noa i te ao. Ā, i tū hoki rātou ki te atamira i tū ai te rōpū hip hop o Public Enemy nō Amerika. Me te aha kua mana tō rātou tū hei rōpū whakapātaritari i roto o Aotearoa. They may or may not agree with my points of view, which are strong and anti-establishment, revolutionary and radical. Why not? When you've got that in your head, people are going to disagree with you. I expect it. I expected us in 1990 to be accused of being a racist band, which is pathetic. We haven't got the power to be racist. Ahakoa ngā kaiwhakahē, kua whakawhiwhia rātou ki te tohu whakareretanga mō rātou koha nui ki te ao pūoro. From the Battle of Ōrākau in 1864 where we fought against invading British racist colonial forces. It goes like this, Ka whawhai tonu mātou, ake, ake, ake! But in terms of myself doing it, and Upper Hutt Posse to be acknowledged and known for, that's E tū, stand proud, kia kaha, say it loud. He matapono kua taka iho ki ngā kaiwaiata o ēnei rā. Te Rina Kōwhai, Te Karere.